Para reparar un cabello realmente dañado, un simple shampoo anticaída no es suficiente. Nuevo el VIP Reparación Total 5 de L'Oréal Paris. Repara los 5 signos del cabello dañado. Su exclusiva bioceramida combate la caída, resequedad, falta de brillo, de movimiento y puntas abiertas. El cabello queda totalmente reparado. Un nuevo cabello. Está científicamente probado. Nuevo el VIP Reparación Total 5 de L'Oréal Paris con bioceramida. 5 problemas, una solución. Porque tú lo vales.